N'état de plus ardent, viens, n'état de plus donne ton cœur, viens, tel que tu es adore, viens. Eine Frage. Une question. Gibt es jemand heute Abend, wie das erste Mal da ist, wie mich noch nie gesehen hat? Est-ce qu'il y a des gens qui sont là qui m'ont encore jamais vu? Okay, seid ganz besonders willkommen. Soyez surtout vous les bienvenus. Wenn ihr denkt, dass ich manchmal komisch bin, Si vous pensez parfois que je suis un peu bizarre, meine Frau denkt es auch. mon épouse le pense aussi. Okay. Ich weiß nicht, ob ihr das kennt. Je ne sais pas si vous connaissez cela. Du liest die Bibel, Tu lis la Bible, etwas, was schon 100-mal gelesen hast. quelque chose que tu as déjà lu 100 fois. Aber ein Satz oder ein Wort ist so, wie es dich berühren würde. Et comme ça, il y a un mot, un verset, c'est comme si ça te touchait. Und als ich hergefahren bin, Et quand maintenant je suis venue en voiture ici, morgens früh, le matin, habe ich vorher noch Bibel gelesen donc je lisais encore la Bible, und dann ist es mir passiert. et alors ça m'est arrivé. Ein Bibelvers, wie ihr alle kennt, Un verset que vous connaissez tous, ein Bibelvers, wie ich 100-mal gehört habe und öfters gepredigt habe drüber. et un verset que j'ai déjà entendu des centaines de fois, j'ai aussi prêché dessus plusieurs fois. Hat mich etwas berührt. Quelque chose m'a touché. Und ich wusste, Et je savais, Gott will mir etwas sagen. Dieu veut me dire quelque chose. Möchte Gott heute noch mit dir reden? Est-ce que Dieu veut te parler aujourd'hui? Und ich spürte, dieser Gott will mit mir reden. Et je sentais ce Dieu, il veut me parler, Aber hat mir nichts gesagt. mais il m'a rien dit. Bin ich hergefahren oder ich habe mich herfahren lassen. Donc je me suis laissé conduire ici. Ich liebe das. Et moi j'aime ça. Dann mache ich den Sitz runter, Alors je descends le siège, habe ein schönes Kissen j'ai un bon coussin, und dann habe ich einfach Zeit. et alors j'ai le temps. Und der Verkehr auf der Autobahn stört mich nicht dann. Donc la circulation ne me dérange pas. Ich bin da in der Ruhe. Je suis là, dans la paix. Aber ich sage jetzt diesen Bibelvers. Mais je vais vous dire ce verset. Ihr kennt ihn alle. Vous le connaissez tous. Matthäus 6,33. Matthieu 6, 33. Trachte zuerst Cherchez d'abord le royaume de Dieu und seine Gerechtigkeit. et sa justice. Und ihr werdet alles andere wird allein kommen. Et tout le reste va suivre. Suche zuerst Cherche d'abord das Reich Gottes. le royaume de Dieu. Und ich war im Auto Et j'étais là dans la voiture und ich sagte, Herr, du willst mit mir reden? et je disais, Seigneur, tu veux me parler? Was bedeutet das? Qu'est-ce que ça signifie? Ich gehe in die Schweiz Maintenant, je vais en Suisse. und ich spürte, das hatte was zu tun. Hier, Et je sentais que ça avait quelque chose à voir avec ici. Piero, du wirst Reich Gottes bauen. Pierrot, tu vas construire le royaume de Dieu. Das ist dein Job. C'est ton travail. Und dann habe ich mal überlegt, Et alors j'ai réfléchi. was ist dann Reich Gottes? C'est quoi le royaume de Dieu? Es ist manchmal so, Reich Gottes ist ein schönes Wort, Parfois, le mot royaume de Dieu, c'est comme un beau mot, aber man kann es gar nicht so schnell definieren. mais on a du mal à le définir. Und ich habe Gott gefragt, Et j'ai demandé Dieu, Gott, was ist Reich Gottes bauen? Dieu, qu'est-ce que c'est construire le royaume de Was Dieu? meinst du mit mir? Qu'est-ce que toi, tu veux me dire en fait? Und dann hat er mir einige Worte gegeben. Et il m'a donné plusieurs mots. Und wenn ihr es glaubt, dürft ihr es ab und zu Amen sagen. Et si vous le croyez, de temps en temps, vous pouvez faire Ob Amen. das Reich Gottes ist? Si c'est le royaume de Dieu, Ich brauche viel Geld. j'ai besoin de beaucoup d'argent. Bin ich... Schmeißt sie raus. Nein, okay. Jetez-les dehors. Non. Reingelegt. Okay. Gott hat es mir gesagt, Dieu m'a dit, diene. servir. Ist diene Reich Gottes bauen? Est-ce que servir, c'est construire le royaume de Dieu? Diene den Menschen. Sers les autres. Ein anderes Wort, Un autre mot? Weide. P. Les brebis. Paix mes brebis, paître.
Weide meiner Schafe. paie mes brebis. Da dürft man anstatt Amen Mäh sagen. Au lieu, au lieu de dire Amen, vous pouvez fermer. Okay, ich sage einfach so ein paar Worte. Dann Je dis comme ça plusieurs mots. Liebe, Amour, Liebe, amour, le Verbe. aimer, No, le Aime. Verbe. Ja. Okay. Liebe aime, bedeutet signifie das von Gott nehmen und geben. que ça part de Dieu et il le donne. Ist das etwas, was du auch machen kannst? Est-ce que c'est quelque chose que toi aussi tu peux faire? Einfach Menschen lieben. Simplement aimer les autres, Bedeutet, sie akzeptieren, wie sie sind. de les accepter comme ils sont, Auch wenn sie anders sind, wie du doch gedacht hast. même si toi tu penses qu'ils sont différents que ce que comme toi tu pensais. Und ich habe gesagt, okay, ist okay. Et je dis ok, Ich werde lieben. je vais aimer. Ein anderes Wort, ermutigen. Un autre mot, encourager. Können wir das auch machen? Vous pouvez aussi faire cela. Ist nicht Land für Pastoren. C'est pas que pour les pasteurs. Wir können ermutigen. Nous pouvons encourager. Ist besser wie kritisieren. C'est mieux de critiquer, Ermutigen, encourager, heilen, guérir, befreien, délivrer, lehren, enseigner, bete, Fürbitte machen, prier, intercéder, helfen, aider, rufen. appeler. Was bedeutet rufen? Qu'est-ce que ça signifie appeler? Weißt du, dass Gott ein Gott ist, wie ruft? Tu sais que Dieu est un Dieu qui appelle. Und jetzt eine Frage, kann er durch dich rufen? Et maintenant une question, est-ce qu'il peut appeler au travers de toi? Weißt du, Evangelisten machen öfters einen Fehler. Tu sais, les évangélistes font souvent une faute. Sie erzählen Ils racontent, und dann musst du dich bekehren. et alors il faut te convertir. Jetzt musst du Gebet nachsprechen. Maintenant, il faut répéter une prière. Das ist nicht unbedingt falsch, C'est pas forcément faux, aber ich kenne etwas Besseres. mais je sais autre chose qui est mieux. Du erzählst ihm von Jesus. Tu lui racontes de Jésus. Du erzählst, was Jesus Gutes in deinem Leben gemacht hat. Tu racontes ce que Dieu a fait de beau et de bon dans ta vie. Und plötzlich Et tout d'un coup, ist der Ruf Gottes, der von dir rauskommt. c'est l'appel qui est en toi, l'appel de Dieu, et qui sort. Und sie spüren's. Et eux le sentent. Du kannst den Ruf Gottes weitergeben. Toi, tu peux transmettre l'appel de Dieu, Nicht die Leute bedrängen, pas pousser les gens, aber du hast etwas in dir drin. mais tu as quelque chose en toi. Wenn du von Jesus erzählst, Quand tu racontes de Jésus, spüren die Leute den Ruf Gottes. les gens sentent l'appel de Dieu. Weißt du? Und ich glaube, der Ruf Gottes muss vom Geist sein und übernatürlich. Et l'appel de Dieu doit être de l'esprit et quelque chose de surnaturel. Wir haben nicht die Salbung der Staubsaugerverkäufer, On n'a pas l'onction de ceux qui vendent des aspirateurs, sondern es ist übernatürlich. mais c'est quelque chose de surnaturel. Die Leute können dich anschauen Les gens peuvent te regarder. und sie sagen, das, was diese Frau hat, Et das, was dieser Mann hat, das möchte ich auch. Ce que cette femme a, ce que cet homme a, ça, je veux l'avoir. Der Ruf Gottes ist in dir drin. L'appel de Dieu est en toi. Das ist ganz wichtig. C'est très important. Jetzt werde ich mal einen kleinen Sprung machen. Maintenant, je fais un petit saut. Als ich frisch gläubig war, Lorsque je venais me convertir, vielleicht 2, 3 Monate, 2-3 mois, hatte ich eine Sehnsucht. j'avais un désir en moi. Meine Frau hat sich auch derzeit bekehrt Et dans ces temps-là, mon épouse s'est convertie und aussi. ich habe mit ihr geredet. Et je parlais avec elle. Ja, und sie hat es auch. Et elle aussi avait ça. Aber das war sehr tief in mir drin. Mais c'était très profond en moi. Und dann habe ich es gebetet. Et alors, j'ai prié. Und wisst ihr, was diese Sehnsucht war? Et vous savez quel était ce désir? Ich habe Sehnsucht gehabt, ein Schäflein für mich zu haben. J'avais un désir d'avoir une brebis pour moi. Ich wollte eine Person haben, Je voulais avoir une personne die frischgläubig ist, qui est nouvelle convertie, die ja Hilfe braucht qui a besoin d'aide, von einem geistlichen Papa oder Mama. d'être un papa spirituel pour cette personne. Dann habe ich gebetet, Alors j'ai prié Herr Jesus, ich möchte Schäflein haben. et j'ai dit, Seigneur Jésus, j'aimerais avoir un des brebis. Nur eins. J'aimerais avoir une brebis. Ich war 3 Monate gläubig, Ça fait 3 mois que je suis convertie, aber ich wollte Schäflein haben. mais je voulais avoir une petite brebis. Es war da drin. C'était en moi. Andere beten für ganz andere Sachen. D'autres personnes prient pour d'autres choses. Heil mich, Guéris-moi, mach meine Schulden weg, enlève mes dettes,
ein neuer Arbeitsplatz. un nouveau job. Das hat mich nicht interessiert. Ça m'intéressait pas. Ich hatte viel Schulden. J'avais beaucoup de dettes Ich hatte viele Probleme. et j'avais beaucoup de Aber problèmes. es hat mich nicht interessiert. Mais ça ne m'intéressait pas. Ich wollte ein Schäflein haben. Moi, je voulais avoir une brebis. Ich und ein Schäflein. Moi, je voulais avoir une brebis. Und ich habe es gebetet. Et je priais ça. Herr, ich möchte ein Schäflein haben. Seigneur, j'aimerais avoir une brebis. Und Gott hat es gehört. Et tu sais, Dieu l'a entendu. Und in der kleinen Gemeinde, wo ich war, Et dans cette petite église où j'étais, ist eine Frau dazugekommen, das erste Mal, il y a une femme qui était venue. Elle était là la première fois. hat sich bekehrt. Elle s'est convertie. Und die hat zufälligerweise im selben Dorf gewohnt, wo ich gewohnt habe. Et comme ça, par hasard, elle habitait dans le même village où moi j'habitais. Und ganz nah Et tout près de moi. bin ich sofort zu ihr Et gegangen, donc, je suis tout de suite allée vers elle. habe sie begrüßt. Je l'ai saluée. Ich hab gehört, du wohnst gar nicht weit zu mir weg. Et j'ai dit, j'ai entendu que tu habitais pas loin de chez moi. Dann habe ich gesagt, du, meine Frau nicht, weil lade dich ein, einen Kaffee Et trinken. je lui dis, tu sais, mon épouse et moi, on t'invite à boire un café. Und dann kam sie. Et alors, elle est venue nous voir. Die war so alleinerziehende Mutter. Donc, c'était une femme seule avec un enfant. Das Mädchen war, glaube ich, 4, 5 Jahre alt. Et je crois que l'enfant avait 4-5 ans. Und die war nicht unbedingt so dieser typische Seelsorgerfall oder psychisch oder, sondern sie hat gute, anständige Frau Mais c'est- ausgesehen. et cette femme, elle avait l'air bien. Ce n'était pas forcément un cas social ou quelqu'un psychiquement malade. Elle était bien dans la vie. Da haben wir uns gefreut, Alors, on s'est réjouis. haben Kaffee gemacht On a fait du café, und Kuchen gâteau. und haben sie empfangen. Et on l'a accueillie chez nous. Und die hat Freude gehabt. Et elle avait vraiment de la joie. Das ist die erste Christin, die sie kennengelernt C'est hat. les premiers chrétiens qu'elle a appris à connaître. Und im ersten Gespräch schon Et dans la première discussion, erzählt sie mir ihre ganze Vergangenheit. elle me raconte tout son passé. Und es war ein verletztes, kaputtes Schäflein. Et c'était une brebis blessée, complètement cassée. Ich habe keine Ahnung gehabt von Seelsorge. Moi, j'avais aucune notion de cure d'âme. Und sie erzählte mir, Et elle me racontait, mit 12, 13 Jahren ist sie mit dem Stiefvater sexuell missbraucht worden. à 12-13 ans, elle a été abusée par le beau-père. Und sie hat schreckliche Sachen in ihrem Leben erlebt. Et elle a vécu des choses terribles dans sa vie. Sie hat dann geheiratet Après, elle s'est mariée mit einem amerikanischen GI-Soldat. un soldat américain. Und sie hat das Kind von ihm bekommen. Elle a eu un enfant de lui. Und ich glaube, ein halbes Jahr später Et je crois 6 mois après, kommt sie unbeholfen von der Arbeit in ihre Wohnung. donc elle rentre du travail dans son appartement. Und ihr Mann liegt da im Bett mit einem anderen Mann. Et elle rentre du travail et elle voit son mari au lit avec un autre homme. Und er sagte ihr, er hat keine Lust mehr nach Frauen, er möchte es nur noch Männer haben. Et cet homme lui dit, elle n'a plus envie de femmes, mais plutôt d'hommes. Und die Vergangenheit war eine Katastrophe. Et son passé, c'était une vraie catastrophe. Und dann sagt sie mir, Et alors elle me dit, sie hat so einen Hass gegen diesen Stiefvater. et elle a une telle haine contre les beaux-pères. Er hat das ganze Leben zerstört. Et ce beau-père a vraiment détruit toute sa vie. Und sie hat so Probleme wegen dem. Et elle a tellement de problèmes à cause de cela. Und dann sagte ich Alors je disais toujours, habe mich schon ein bisschen gekannt in der Bibel, donc dans la Bible, je me connaissais un tout petit peu. du musst vergeben. Il faut pardonner. Und sagt, niemals, sagt die. Elle disait, jamais. Doch, es steht geschrieben, S'il est écrit, wenn du nicht vergibst, dann kann Gott dir auch nicht vergeben. si toi tu pardonnes pas, Dieu peut pas te pardonner. Hast du das verstanden? Tu as compris cela. Bist du bereit zu vergeben? Tu es prêt à pardonner. Niemals. Jamais. Und mein Gedanke war, Et ma pensée était das ist kein Schäflein, das ist eine Ziege. que c'était pas une brebis, mais une chèvre. Ruhig. Meine Frau sagt auch, du musst vergeben. Et mon épouse dit aussi, il faut pardonner. Sie sagt, nein, Elle dit non, auf keinen Fall. en aucun cas. Und dann erzählt sie mir, Alors on me raconte, sie hat schon extra Therapie gemacht. elle a déjà fait des thérapies. Sie hat eine Urschreitherapie gemacht. Elle a fait une thérapie de cris. Urschrei. Und dann habe ich gefragt, was ist das? Et j'ai dit, mais qu'est-ce que c'est ça? Ja, die Therapeutin hat gesagt, man muss die Gefühle rauslassen. Elle a dit, la thérapeute a dit, il faut laisser sortir les sentiments. Und dann hat sie so eine Gruppe von so 15, 20 Leuten, Et comme ça, ils étaient un groupe de 15-20 personnes. waren alle Personen, die Probleme gehabt haben. Donc c'était tous des personnes à problème. Dann haben sie ein großes Kissen gebracht Et ils ont amené un grand coussin.
Und er hat gesagt, schmeiß dich drauf, Et il disait, jette-toi dessus, verreiß es déchire-le mit deinen Nägeln, avec tes ongles, kratze, hau es. griffe-le, tape-le. Das ist dein Stiefvater, Ça, c'est ton beau-père. dass der ganze Hass rauskommt Pour que toute la haine sorte und dann ins Kissen reingeht. et que cette haine aille dans le coussin. Und dann tun wir das Kissen wegschmeißen und verbrennen Et après, on jette et on brûle ce coussin, und dann bist du frei. et alors tu es libre. Ich habe das auch noch nie gehört. J'ai jamais entendu ça non plus. Und ich habe gesagt, war es weg dann? Et j'ai dit, et alors c'était parti. Nein, ist es schlimmer geworden. Elle disait non, c'était pire après. Na, ich glaube, wir müssen es jetzt mit Jesus probieren. Alors je dis, ok, on va essayer avec Jésus Wir maintenant. machen ein Gebet. On va faire une prière. Du sagst, ich bin bereit zu vergeben. Et tu dis, je suis prêt à pardonner. Ich sage, niemals, Et elle disait, jamais, niemals. jamais. Und ich spürte langsam, Et je sentais doucement dass ich Lust gehabt habe, auf Schlachthof zu gehen. que j'avais envie de l'égorger doucement. Abattoir. Gut, ich habe es nicht gemacht. Mais je ne l'ai pas fait. Aber ich war verzweifelt. Mais j'étais vraiment Mein désespérée. erstes Schäflein. Ma première petite brebis. Und dann in meiner Verzweiflung Et alors, dans mon désespoir, fing ich an zu beten. j'ai commencé à prier. Und ich sagte, Jesus, Je disais, Jésus, ich gebe auf. j'abandonne. Sie will nicht. Elle veut pas. Und dann hat Jesus zu mir gesprochen. Alors Jésus m'a parlé. Und wisst ihr, was er mir gesagt hat? Et vous savez ce qu'il m'a dit? Frag sie mal, ob sie nicht will oder ob sie nicht kann. Demande-la si elle ne peut pas ou si elle ne veut pas. Ich habe das nicht ganz verstanden. J'ai pas tout à fait compris maintenant ce que ça veut dire. Und ich habe sie gefragt, Je l'ai demandé willst du deinem Papa nicht vergeben oder kannst du nicht? et j'ai dit, mais est-ce que tu veux pas pardonner ou est-ce que tu ne peux pas pardonner ton Sie papa? sagt, ich kann nicht. Elle dit, je peux pas. Kann nicht. Je peux pas. Da ist etwas drin. Il y a quelque chose en moi. Dann sage ich, Jesus, gute Idee. Alors je dis, Jésus, bonne idée. Was soll ich machen? Maintenant, qu'est-ce que je fais? Er sagte, bete, dass meine Liebe in sie reingeht. Et il disait, prie pour que mon amour rentre en elle. Und ich habe mit ihr gebetet, Et j'ai prié avec elle, meine Frau auch. mon épouse aussi. Wir haben die Hände aufgelegt On a imposé les mains und die Liebe Gottes kam rein. et l'amour de Dieu est rentré en Sie elle. brach zusammen. Elle s'est effondrée, Sie weinte, elle a weinte und weinte. pleuré, pleuré, pleuré. Und plötzlich sagte er, Et tout d'un coup, jetzt kann ich. maintenant je peux. Und dann hat sie ihrem Papa vergeben. Alors elle a pardonné à son papa, Stiefvater. son beau-père. Und der Hass ist rausgegangen. Et la haine est sortie d'elle alors. Mit dem Kissen ist es nicht gegangen. Avec le coussin, ça n'avait pas marché. Aber die Liebe Gottes. Mais l'amour de Dieu. Und dieser Gedanke ist mir heute hochgekommen. Et cette pensée m'est venue aujourd'hui. Jetzt komme ich näher zu dir. Maintenant, je veux un peu venir plus près de toi. Könnte es möglich sein, Est-ce que cela se pourrait dass in deinem Leben que dans ta vie, gibt es Sachen, il y a des choses, du möchtest nicht mehr haben und nicht mehr machen? tu ne veux plus les avoir, plus les faire, Du willst es nicht mehr machen, tu ne veux plus les faire, aber du packst es nicht. mais tu n'y arrives pas. Gibt es so Sachen, Est-ce qu'il y a des choses, ich will einige erzählen, je vais maintenant donner des exemples, glaubt ihr, dass es ganz große Mehrheit der Alkoholiker est-ce que vous croyez que la majorité des alcooliques, aufhören möchte zu trinken? qu'ils voudraient arrêter de boire? Wie viel Mal denkst du, dass sie probiert haben? Combien de fois penses-tu qu'ils ont essayé? Und sie wusste, ich verliere meine Frau, ich verliere meine Kinder, ich verliere meinen Beruf, mein Geld. Et ils savaient, je vais perdre ma femme, mon épouse, mon job, mon argent. Dann geben sie auf. Et ils arrêtent. Sie wollen nicht mehr Alkohol trinken. Ils veulent plus boire d'alcool. Sie versprechen. Ils promettent. Manche beten sogar. Il y a certains qui prient même, Und sie fallen zurück. mais ils rechutent. Noch einmal, Encore noch einmal. et encore. Was passiert in einem Mensch, Qu'est-ce qui se passe dans une personne wenn einer etwas machen möchte, quand quelqu'un veut faire quelque chose um Gott zu gefallen? pour plaire à Dieu, Aber es geht nicht. mais ça ne marche pas? Dann resignieren wir. Alors on résigne. Und die Gemeinde Jesus ist voll mit Leuten, die resignieren. Et l'église de Jésus est pleine de personnes qui ont résigné. Sie qui kommen résignent. sonntags in die Gemeinde. Ils viennent le dimanche à l'église. Halleluja, Alléluia, Halleluja. Alléluia. Aber da drin haben sie resigniert. Mais là-dedans, ils ont résigné. Wir glauben Erweckung, Amen. Oui, on croit au réveil, Amen.
Aber da drin ist tot, Mais là-dedans, c'est mort weil sie resigniert haben. parce qu'ils ont résigné. Ich habe eine Weile Pendant un moment, so ein Therapiezentrum für Drogenabhängige gehabt. j'avais comme ça un centre de thérapie pour drogués. Und ich möchte etwas sagen. Et je veux vous raconter, 99% der Drogenabhängigen, 99% de ces personnes, sie will aufhören. ils veulent arrêter. Aber sie packen es nicht. Mais ils n'y arrivent pas. Sie wollen, Ils veulent, aber sie können nicht. mais ils ne peuvent pas. Wollen wir sie verurteilen? Est-ce que nous, on les condamne? Nein, Non, sie können nicht. ils ne peuvent pas. Wenn du weißt, Si tu sais, sie würde alles geben, um aufzuhören, ils donneraient tout pour arrêter, aber sie können nicht, mais ils n'arrivent pas. dann fängt an, Gott dein Herz zu berühren, Alors Dieu commence à toucher ton dass cœur, du so Menschen heilen kannst. que tu peux guérir des gens comme ça. Wie viele Menschen sind da? Combien de personnes sont là Jedes Jahr chaque année am Silvester à Nouvel An? ist die letzte Zigarette. C'est la dernière Die cigarette. letzte. C'est la dernière. Ich höre auf. J'arrête, Ich höre auf. j'arrête. Aber viele packen es nicht. Mais beaucoup n'arrivent pas. Es gibt viele Sachen. Il y a beaucoup de choses. Ich komme jetzt bin näher. Maintenant, je me rapproche un peu. Glaubst du, dass es Christen gibt, die lügen? Est-ce que tu crois qu'il y a des chrétiens qui mentent? Ja, trete ich jetzt nicht rum. Ne te retourne pas maintenant. Aber glaubst du, dass es Christen gibt, die lügen und sie machen das mit Freude? Et il y a des chrétiens qui mentent et qui font ça avec joie. Das gibt's nicht. Non, ça n'existe pas. Ich glaube, wenn der Heilige Geist in dir drin ist, Je crois que si le Saint-Esprit est en toi, willst du aufhören zu lügen. tu veux arrêter de mentir. Aber es kommt immer wieder. Mais ça revient toujours. Immer wieder. Toujours, Sie toujours. wollen. Ils veulent. Wie viele Christen sind da? Combien de chrétiens sont là? Und die haben ganz tolle Predigt gehört Ils ont entendu des super prédications über Negativreden. de l'influence de parler négativement. Und sie haben es Gott versprochen. Et ils ont promis à Dieu. Seine Gelübde gemacht. Ils ont fait une promesse à Sie Dieu. sind sogar an den Altar gegangen. Ils sont même allés devant Sie l'autel. sind sogar ans Kreuz gegangen. Ils sont même allés à la croix. Jesus, ich verspreche dir, Jésus, je te promets, ich werde nicht mehr negativ reden. je vais plus parler négativement. Ich werde nicht mehr Je kritisieren. vais plus critiquer. Und dann fallen sie zurück. Et ils rechutent. Und dann probieren sie es noch einmal. Et ils réessayent. Dann kommt die nächste Predigt Et il y a la prochaine prédication über dasselbe Thema. sur le même thème. Und dann liest du sogar ein Buch. Et tu lis même un livre. Sagst, ja, das stimmt. Et tu dis, oui, c'est juste. Ich bin ein Sünder. Je suis un pécheur. Herr, vergib mir. Seigneur, pardonne-moi. Ich will. Je veux. Ich will. Je veux. Und dann fallen sie zurück. Et ils retombent. Fängt dann der Heilige Geist einiges zu treffen heute Abend. Est-ce que le Saint-Esprit commence à toucher certaines personnes ce soir? Deine Gedanken Tes pensées, und Hass, ta haine, Eifersucht. ta jalousie. Und du weißt, Et tu sais, Jesus sagt, Jésus dit, nimm deine Gedanken unter den Gehorsam Gottes. mets tes pensées sous les pensées de Dieu. Und du weißt ganz genau, Et tu sais très bien, das ist die Lösung. ça c'est la solution. Wenn du das packst, Si tu réussis cela, wirst du erfolgreich sein. tu auras du succès. Gott wird dich gebrauchen. Dieu va t'utiliser. Aber schon wieder ist es da, Mais de nouveau, c'est là, deine Gedanken. tes pensées. Und du probierst Et tu essayes 2, 3, 4 Mal. 1, 2, 3 fois. Du fallst jetzt mal zurück. À chaque fois, tu retombes. Und dann ist dein Versprechen Et alors ta promesse kraftlos. est sans valeur. Und Sünde zerstört sogar deine Persönlichkeit. Et le péché détruit même ta personnalité. Und ich glaube, viele Menschen leben da drin. Et je crois beaucoup de personnes vivent dans cela. Hass. La haine, Und viele Sachen sind einfach da. et beaucoup de choses sont là. Ich weiß nicht, ob du das kennst. Je ne sais pas si tu connais cela. Ich habe eine tiefe Sehnsucht in mir drin. J'ai un profond désir en moi. Ich möchte ein Modellchrist sein. J'aimerais être un chrétien modèle. Ich möchte gern so ein perfekter Christ sein. J'aimerais bien être un chrétien parfait. Dass der Vater zu Jesus sagt, Pour que le Fils dise au Père, guck mal runter, regarde voir là en bas, mein Piero. mon Pierrot. Weißt du, ich habe Sehnsucht danach. Mais j'ai désir de cela, j'aimerais ça. Aber ich weiß, ich werde es nicht packen. Mais je sais, je ne vais jamais arriver. Ich weiß, ich werde es nicht packen. Je sais, je ne vais pas arriver. Ich möchte es. J'aimerais bien Ein perfekter Papa sein. d'être un papa parfait, Ein perfekter Pastor. un pasteur parfait. Ich möchte es sein. J'aimerais bien. Ich probiere es sogar. J'essaye même, Aber es geht nicht immer. mais ça va pas toujours. Und es gibt so Sachen, wo ich weiß, Et il y a des choses comme ça où je sais,
Ich bin ein Versager. Je suis un loser. Ich habe es nicht gepackt. J'arrive pas. Ich habe so mir gewünscht, ein perfekter Christ zu sein. J'ai comme ça tellement souhaité être un chrétien parfait Und ich probier's. et j'essaye Ich probier's. et j'essaye Aber es geht nicht. et ça va pas. Geht nicht. Ça va pas. Aber es gibt trotzdem so Momente. Mais il y a tout de même comme ça des moments. Ich erzähle nur eine Geschichte von meinem Leben. Je vous raconte une histoire de ma vie. Vor dass ich gläubig geworden bin, Avant que je me suis convertie, habe ich Jähzorn gehabt. j'avais cette colère. J'étais colérique. Und das ist so Zorn, wie man nicht kontrollieren kann. Et c'est une colère qu'on ne peut pas contrôler. Und das ist in meine ganze Vorfahren meiner Familie drin. Et c'était dans ma famille, chez tous mes ancêtres. Und ich habe es relativ mit dem Verstand probiert zu kontrollieren. Et avec mon intelligence, j'arrivais relativement bien à contrôler ça. Aber es gab so manche Situationen. Mais il y avait comme ça certaines situations. Ich war frisch gläubig J'étais nouveau converti. und dann kam so Et Situationen. alors une situation comme ça est arrivée. Etwas nur für Männer. Quelque chose que pour les hommes. Autofahren. Rouler en voiture. Ein junger Mann nimmt mir die Vorfahrt. Un jeune homme me prend la priorité. Ich war noch jung. Moi, j'étais jeune encore. Und dann nimmt man die Vorfahrt und dann mache ich Lichthupe. Et il me prend la priorité. Je fais des appels de phare. Und dann zeigt er mir seinen berühmten Finger. Et alors, il me montre son fameux doigt. Und plötzlich war es da. Et tout d'un coup, c'était là. Und ich wollte an der Ampel aussteigen, um ihn rauszuholen. Et au feu rouge, je voulais sortir de ma voiture, le prendre dans sa voiture. Es kam. C'était venu sur moi. Diese Ungerechtigkeit, diese Frechheit. Il était effronté, méchant, et ça venait en moi, cette haine. Und dann, ich weiß, ich kann dann ganz schlecht mich zu kontrollieren. Et dans ces moments-là, j'arrivais pas bien à me contrôler. Zum Glück hat er ein schnelleres Auto gehabt wie ich. Heureusement que sa voiture était plus rapide que la mienne. Und dann kam es über mich. Et après, c'est venu sur moi. Herr Jesus, Herr Jésus, ich will dir dienen. je veux te servir. Ich möchte in der anderen Leute predigen. J'aimerais prêcher aux autres personnes. Und jetzt hätte ich fast jemand verhauen auf der Straße. Et maintenant, là, dans la rue, j'aurais presque tabassé quelqu'un. Ich weiß heute noch exakt, an welche Kreuzung es war. Et maintenant encore, je sais à quel endroit, à quel croisement s'est passé ça. Und das war so schlimm für mich. Et c'était tellement grave pour moi. Ich habe mich sofort auf den nächsten Parkplatz gestellt C'était tellement grave que je suis sortie dans le prochain parking und ich brach zusammen. et je me suis effondrée là. Und ich weinte wie ein Kind. Et j'ai pleuré comme un enfant. Ich habe mich geschämt J'avais honte und ich habe gedacht, jetzt hast du Jesus, es ist immer noch da. et je pensais maintenant tu as Jésus et ça c'est toujours encore là. Ich brach zusammen. Là, je me suis effondrée Mein Lenker in der Hand. avec le volant dans la main. Ich werde es nie packen. Je ne vais jamais y arriver. Und ich weiß nicht warum, dann habe ich gebetet. Et je ne sais pas pourquoi, mais là alors j'ai prié. Jesus, heil mein Herz. Jésus, guéris mon cœur. Mach's weg. Enlève ça. Ich kann nicht so leben. Je ne peux pas vivre avec ça. Ich kann das sagen, in einem Augenblick Et je peux te dire, en un instant, wurde ich frei. j'étais libérée. Und das war vor über 30 Jahren. Et ça, il y a plus de 30 ans maintenant. Weißt du, die ganze Familie hat, die Vorfahren haben gelitten drunter. Et tu sais, dans ma famille, tous mes ancêtres ont souffert de cela. Und das ist für mich etwas Fantastisches gewesen. Et pour moi, ça a été quelque chose de fantastique. Aber viele Sachen in meinem Leben Mais beaucoup de choses dans ma vie, habe ich nicht gepackt. je n'ai pas arrivé. Und heute Abend schäme ich mich nicht. Et ce soir, j'ai pas honte. Es gibt so Sachen, wie ich anders sein möchte. Il y a des choses dans ma vie où j'aimerais être différent. Und Jesus erlaubt es nicht. Et Jésus n'autorise pas. Und dann gab er mir dieses Wort Et alors, il m'a donné cette parole von Petrus. de Pierre. Petrus hat etwas angestellt. Pierre avait fait une bêtise. Er hat 3-mal Jesus verleugnet. Il a renié Jésus 3 fois. 3-mal. 3 fois. Obwohl er gesagt hat, das wird er nie machen. Malgré qu'il avait dit, il va jamais faire ça. Er hat sich geschämt. Il avait honte. Und dann trifft er Jesus. Et alors, il rencontre Jésus. Und dann hat ihm Jesus eine Frage gestellt. Et alors, Jésus lui a posé une question. 3-mal dieselbe. 3 fois la même question. Liebst du mich? Est-ce que tu m'aimes? Liebst du mich? Est-ce que tu m'aimes? Er hat nicht gesagt, mach dein Leben in Ordnung. Il n'a pas dit, mets ta vie en ordre. Er hat nicht gesagt, tu Buße. Il n'a pas dit, repens-toi.
Bekenne es. Reconnais ce que tu as dit. Hat Jesus nicht gesagt? Non, Jésus n'a pas dit ça. Er hat ihn dreimal gefragt, liebst du mich? Jésus a demandé 3 fois, m'aimes-tu? Und dann ist Petrus zusammengebrochen Et alors Pierre s'est effondré. und spürte die Liebe von Jesus. Et il a senti l'amour de Jésus. Und dann sagte Jesus, Et alors Jésus lui dit, weide meine Schafe, weide meine Lämmer. paie mes brebis. Hör zu, es ist deine Berufung, Écoute, ça c'est ton appel. Reich Gottes bauen. Construire le royaume de Dieu, Es ist deine Berufung. c'est ton appel. Mit deinen Problemen. Avec ton appel. Warte nicht, bis du perfekt bist, N'attends pas que tu sois parfait um das zu machen. pour faire ça. Es geht nicht. Ça ne va pas. Es geht nicht. Ça ne va pas. Jesus möchte dir heute Abend eine Frage stellen. Jésus voudrait te poser ce soir une question, Ganz persönlich. tout personnellement. Liebst du mich? Est-ce que tu m'aimes? Liebst du mich mehr wie alles andere? Est-ce que tu m'aimes plus que tout? Liebst du mich von ganzem Herzen? Est-ce que tu m'aimes de tout ton cœur? Dann sagt Jesus, Alors Jésus te dit, weide meine Schafe, paie mes brebis, weide meine Schafe paie mes brebis und diene mir. Und diene mir, et sers-moi, diene mir. sers-moi. Und dann wird der Moment kommen, Et alors le moment viendra wo Stück für Stück où petit à petit, dein Herz heile wird. lui va guérir ton cœur. Aber etwas kann ich dir versprechen. Mais je peux te promettre quelque chose. Du wirst Jamais, nie perfekt sein. tu ne seras jamais parfait. Es gibt eine Person, die wäre perfekt, Il y a une personne qui est parfaite, ist Jesus. c'est Jésus. Und ich glaube, heute Abend Et je crois que ce soir, ist nur eine Frage da. il y a juste une question. Liebst du Jesus Est-ce que tu aimes Jésus über alles? au-dessus de tout? Liebst du ihn, auch wenn du gerade gesündigt hast? Est-ce que tu l'aimes juste aussi quand tu as péché? Weißt du, wir haben jahrelang gehört, Tu sais, pendant des années, on a entendu Predigte, des prédications. du musst so sein. Il faut être comme Du ça. darfst das nicht mehr Tu n'as machen. pas le droit de faire ça. Du darfst das. Il faut faire ça. Und wir haben Amen gesagt Et on a dit Amen. und wir haben es nicht gepackt. Et on n'est pas arrivé. Wir sind so eingegangen. Et comme ça, on a fondu. Und viele Christen sind wieder in die Welt gegangen, Et beaucoup de chrétiens sont alors retournés dans le monde weil sie versagt haben. parce qu'ils ont vécu l'échec. Jesus möchte diese Leute. Jésus voudrait à ces personnes-là. Du kennst wahrscheinlich einige von denen. Tu connais sans doute certaines de ces personnes. Vielleicht deine eigenen Kinder, Peut-être tes enfants, deine Enkel. tes petits-enfants. Die sind wieder in die Welt gegangen. Ils sont allés dans le monde. Sie sündigen. Ils pêchent. Frag sie mal, Demande-les ob sie noch Jesus lieb haben. s'ils aiment encore Jésus. Und ich kann etwas sagen. Et moi, je peux te dire, Zu 99% à 99%, werden sie dir sagen, ils vont te dire, ich liebe Jesus immer noch. j'aime toujours encore Ich Jésus. liebe immer noch meinen Jesus. J'aime toujours encore mon Jésus. Aber ich kann nicht. Mais j'arrive pas. Ich schäme mich. J'ai honte. Ich mache furchtbare Sachen. Je fais des choses terribles. Und Jesus möchte diese Leute sagen, Mais Jésus voudrait dire à ces personnes, diene, sers, diene. sers. Ich erzähle euch eine letzte Geschichte. Je vous raconte une dernière histoire. In Heidelberg gibt es einen Mann, À Heidelberg, il y a un homme. der war in der Geschäftswelt, Il était chez les hommes d'affaires. hat sich bekehrt, Il s'est converti. war feurig für Jesus, Il était vraiment tout feu, tout flamme pour Jésus. hat gepredigt, hat evangelisiert. Il prêchait, il évangélisait. Und dann hat er einen Fehler gemacht. Et alors il a fait une faute. Seine Ehe ging kaputt Donc son mariage s'est cassé. und er hat sich scheiden lassen Il a divorcé. und hat Probleme mit Alkohol bekommen. Et il a eu des problèmes d'alcool. Und die Gemeinde hat ihn rausgeschmissen. Et l'Église l'a jeté dehors. Und er wollte mit Gott und mit Christen nichts mehr zu tun haben. Et avec l'Église, avec Dieu, il voulait plus rien avoir à faire. Gar nichts mehr. Rien du tout. Und am Abend sitzt er in einer Bar, Et un soir, il est assis dans un bar. trinkt seinen Whisky, Il boit son whisky. die zweite, Un deuxième. und sitzen ein paar Leute in der Bar. Il y a comme ça plusieurs personnes au bar. Und dann spricht Jesus zu ihm Et là, Jésus lui parle. und sagt, er hat ihn bei seinem Namen gerufen Il l'a appelé par son nom. und sagt, sprich mit dem Nachbar, Et il dit, parle à ton voisin. der wie gerade auch trinkt. Celui-là, là, qui boit aussi. Sprich mit ihm. Parle avec lui. Und dann sagt dieser Mann, das kann nicht sein. Alors Ich bin kein Christ mehr. cet homme dit, c'est pas possible, je suis plus chrétien. Ich lebe in der Welt, Moi, je vis dans le monde. ich lebe in Sünde. Je vis dans le péché.
Jesus sagt ihm, sprich mit dem Nachbarn. Jésus dit, parle à ton voisin. Und er sagt, das kann nicht möglich sein. Mais c'est donc pas possible. Und er war so genervt, Et il était tellement énervé dass er dem Nachbar gefragt hat, qu'il a demandé le voisin, kennst du Jesus? est-ce que tu connais Jésus? Nein. Non. Möchtest du Jesus kennenlernen? Est-ce que tu vas apprendre à connaître Jésus? Der andere fängt an zu weinen. L'autre commence à pleurer. Und er ist rausgegangen, hat ihn mitgenommen ins Auto, Et alors il est sorti à sa voiture, hat 10 Minuten mit ihm geredet. il a parlé 10 minutes avec lui, Und er hat Jesus angenommen. il a accepté Jésus, Er hat für ihn gebetet. il a prié pour lui. Und dann sagt der Mann, Et alors l'homme dit, heute Abend hätte ich Selbstmord gemacht. ce soir je me serais suicidé. Heute Abend Ce soir, bin ich dann in die Bar gekommen, j'étais venu là au bar, das letzte Mal la dernière fois, etwas trinken boire quelque chose, und dann Selbstmord machen. et après me suicider. Und der Mann ist Christ geworden. Et cet homme s'est converti. Ist zur Gemeinde gegangen. Ils sont allés à l'église. Und der andere, Et l'autre, der wie gesagt hat, ich darf nicht mehr hören, ich bin kein Christ mehr. l'autre qui avait dit, mais moi je peux plus entendre, je suis plus chrétien. Er hat sein Leben in Ordnung gebracht Il a mis sa vie en ordre und heute ist er ein Prediger. et aujourd'hui il prêche. Ist ein Prediger. C'est un orateur. Wie ist er geheilt worden? Comment est-ce qu'il a été guéri? Indem, dass Jesus gesagt hat, Dans ce que Jésus lui a dit, weide dieses Schaf neben dir. paie cette brebis-là à côté de toi. Du, wie heute Abend da bist Toi qui es là ce soir und du würdest gern so Sachen, die nicht korrekt sind in deinem Leben, rausmachen et tu voudrais bien ces choses qui ne sont pas tout à fait correctes dans ta vie, t'en débarrasser und du packst es et nicht. tu n'y arrives pas. Ich möchte 2 Sachen machen. J'aimerais faire 2 choses. Ich möchte beten, J'aimerais prier dass die Liebe Gottes pour que l'amour de Dieu dich so berührt, te touche tellement, so stark, tellement fortement, dass diese Mauer, que ce mur, du kannst nicht, tu ne peux pas, zerstört wird. le mur va être détruit. Dass du plötzlich von dem Raum rausgehst Que tout d'un coup, tu sors de cette salle und du weißt, das Problem ist gelöst. et tu sais, ce problème est réglé. Das Problem ist gelöst. Ce problème est réglé. Und das Zweite, Et la deuxième chose, die gehören zusammen, ils vont ensemble, dass du heute Abend diese Worte hörst. que ce soir, toi, tu entends ces paroles. Weide meine Schafe. Paix mes brebis. Diene den Menschen. Sers les personnes. Bete für Menschen. Prie pour les autres. Auch wenn du noch Probleme hast. Même si toi, tu as des problèmes, Mach es. fais-le. Und du wirst sehen, Et tu vas voir wie du in diesen Fluss des Geistes reinkommst. comme tu vas rentrer dans ce fleuve de l'esprit. Erweckung kommt nicht durch die Pastoren von der Schweiz, Le réveil ne vient pas au travers des pasteurs de la Suisse, sondern sie kommt, wenn tausende Leute aufstehen. mais le réveil vient quand des milliers de personnes se lèvent Und sie schauen nicht mehr auf sich selbst. et ils ne regardent plus à eux-mêmes. Ist es vorbei? C'est fini. Sie hören diese Worte. Ils entendent ces paroles. Weide meine Schafe. Paix mes brebis. Ich habe gerade ein Wort. J'ai une parole. So wie ich gebetet habe, Comme j'ai servi, wie ich gebetet habe, comme j'ai prié, ich will ein Schaf haben. je veux avoir une brebis. Mein geistliches Leben hat angefangen mit einem Schaf. Toute ma vie a commencé avec une brebis. Vor 14 Tagen Il y a 2 semaines, in einem Gottesdienst pendant le culte, in der Taube. à la Taube, Es waren 500, 600 Leute da. il y avait encore 500-600 personnes. 500, 600 Personen. Il y avait 500-600 personnes. Und dann kommt eine Frau, Une femme vient devant. sagt, Piero, kennst du mich noch? Une femme dit, tu me connais encore, Pierrot? Sag, ja, Je dis oui. du bist mein erstes Schaf gewesen. Oui, tu étais ma première brebis. Mein erstes Schaf. C'était ma première brebis. Ich habe mich so gefreut. Je me suis tellement réjouie. Verstehst du? Tu comprends? Und sie hat gestrahlt. Et elle rayonnait. Und hör mal zu. Et écoute, Es gibt Leute jetzt, il y a des gens aujourd'hui wo Gott zu dir reden möchte. et où Dieu voudrait te parler aujourd'hui. Bete für ein Schaf. Prie pour une brebis. Diene ihr. Sers-moi. Lieb sie. Aime-la. Und am Leben wird etwas Neues anfangen. Il y a quelque chose de nouveau qui va commencer dans ta vie. Ich habe nicht Pastor gelernt in einer Bibelschule. Moi, j'ai pas appris à être pasteur à l'école biblique. Ich habe keine Bibelschule gemacht. J'ai pas fait d'école biblique.
Aber es hat angefangen mit einem Schaf. Mais ça a commencé avec une brebis. Ein Schaf. Une brebis. Vielleicht bist du gerade in deinem Leben Peut-être que dans ta vie, maintenant, vor einer Mauer. il y a un mur devant toi. Du bist Christ, Tu es chrétien, du bist errettet, tu es sauvé, aber es ist eine Mauer da. mais il y a un mur devant toi. Du weißt ganz genau, deine Berufung ist vorbei. Tu sais, ton appel, c'est fini. Das sagt der Ankläger. C'est l'accusateur des frères qui dit ça. Und Jesus sagt, Et Jésus dit, bete prie für ein Schaf. pour une brebis. Möchtest du gerne ein Schaf haben? Est-ce que tu voudrais avoir une brebis? Und wenn es nur eins ist. Même si c'est qu'une seule. Mein Schaf, Ma brebis, mein Schaf, ma brebis, mein Schaf. ma brebis. Und ich kann das sagen, Et je peux te dire, wenn du das hast si tu as ça und du betreust gut, et tu t'en occupes bien, dann wird er Gott 2 geben. alors Dieu t'en donnera 2, Und dann 4 et 4, und dann 10 et 10. und die Erweckung fängt an. Et le réveil commence. Heute Abend Ce soir, möchte ich keine Seelsorge machen. je ne veux pas faire de cure d'âme. Ich möchte nicht, dass du mir die Probleme Je ne erzählst, veux pas que tu me racontes tes problèmes. aber ich weiß, Mais je sais, heute Abend ce soir, werden einige abgeschnitten. certains vont être coupés. Nicht, dass du dich besser fühlst, Pas pour que tu te sentes mieux, sondern dass du dienen kannst. mais pour que tu puisses servir. Reich Gottes bauen. Construire le royaume de Dieu. Reich Gottes bauen. Construire le royaume de Dieu. Und weißt du, was so schön ist? Et tu sais ce qui est si beau? Du kannst krank sein Tu peux être malade, und du kannst für Kranke beten tu peux prier pour des malades, und die Kranke werden gesund. et les malades sont guéris. Und du bist krank. Et toi, tu es malade. Du kannst depressiv sein Tu peux être dépressif, und du betest für jemanden, der depressiv ist et tu pries pour quelqu'un de dépressif. und er wird frei werden. Lui est délivré, Und du bist immer noch et depressiv. tu es toujours encore dépressif. Ist okay? C'est OK. Weißt du, wer überwindet, wird alles bekommen. Tu sais, celui qui surmonte recevra tout. Hör auf, ein perfekter Christ zu werden. Arrête de vouloir devenir un chrétien parfait. Gott ruft uns. Dieu nous appelle. Schweiz, steh auf. Suisse, lève-toi. Holt euch die verlorene Schäflein. Cherchez les brebis perdues. Ruft sie Appelez-les im Gebet. dans la prière. Gott, ich möchte Schäflein haben. Dieu, j'aimerais avoir une brebis. Ich möchte jemand rausziehen. J'aimerais tirer quelqu'un. Ich werde sie lieben, ich werde sie gebrauchen. Je vais l'utiliser, je vais l'aimer. Sie wird stark werden. Et elle va devenir forte. Und dann werden wir das nächste haben und das nächste. Et après, on prend la prochaine, la prochaine. Du wirst nicht Pastor, Tu ne deviens pas pasteur weil du Titel bekommst. quand tu as un titre. Du wirst nicht Pastor, Tu ne deviens pas pasteur wenn du einen Titel hast. quand tu as un titre. Du wirst Pastor, Tu deviens pasteur indem dass du Schafe liebst. dans ce que tu aimes, les brebis. Amen. Amen. Ich werde letztes Mal fragen. Je demande une dernière fois. Lass es Gott machen. Laisse Dieu agir. Hast du Sehnsucht, ein Schäflein zu haben für dich? Est-ce que tu as le désir d'avoir une brebis pour toi? Hast du Sehnsucht, wieder Schäflein zu lieben? Est-ce que tu as le désir d'aimer une brebis? Deine Zeit, dein Herz, dein Geld, alles zu investieren. D'investir tout, ton temps, ton argent, tout ce que tu as. Für alles. Tout, Alles. tout. Dein Schäflein. Pour ta petite brebis. Der gute Pastor, Les bons pasteurs. der gute Hirte Que les bons pasteurs. ist nicht der, wie viele Gabe hat, C'est pas celui qui a beaucoup de dons, sondern der, wie bereit ist, für die Schäflein zu sterben. mais celui qui est prêt à mourir pour les brebis. Der, wie bereit ist, sein Herz, sein Leben zu geben für Schafe. Celui qui est prêt à donner son cœur, sa vie pour les brebis. Und vor, dass ich jetzt bete, Et avant que je prie maintenant, möchte ich dich fragen, j'aimerais te demander, wenn Gott dir ein Schäflein gibt, si Dieu te donne une brebis, bist du bereit, dein Leben für dieses Schäflein zu geben? est-ce que tu es prêt à donner ta vie pour cette brebis? Weißt du, in dem Moment Et c'est dans ce moment-là, wirst du den Geist Gottes richtig kennenlernen. tu vas apprendre à connaître vraiment le Saint-Esprit. Und die Vision der Erweckung Et la vision du réveil wird eine reine Vision sein in dir drin. va être une pure vision en toi. Und Gott wird dir alles geben, Et Dieu te donnera tout, was du brauchst. tout ce que tu auras besoin. Was du brauchst. Tout ce que tu auras besoin. Weißt du, wenn du heute Abend da bist, Et écoute, si tu es là ce soir in deinem Herz diese tiefe Sehnsucht, et dans ton cœur il y a vraiment un profond désir,
Gott zu dienen, de servir le Seigneur, die Schafe zu betreuen, de t'occuper des brebis, ein Schäflein zu haben. d'avoir une petite brebis. Leg deine Hand auf dein Herz, Mets ta main sur ton wenn du cœur, das unbedingt willst. si tu le veux. Herr Jesus, Seigneur Jésus, du siehst jetzt die Gebete. tu vois maintenant les prières. Lass sie kommen. Laisse-les venir. Lass es ein Tag sein, Que ce soit un jour wo Schäflein geboren werden in der Schweiz. où les brebis naissent en Suisse. Weißt du, warum Gott keine Erweckung schenkt? Tu sais pourquoi Dieu n'envoie pas le réveil? Weil er vielleicht nicht genug Leute hat, die die Schäflein auffangen. Peut-être qu'il n'y a pas assez de brebis, de bergers pour accueillir les brebis. Ich rede nicht von Gemeindeprogrammen, Je ne parle pas de programme d'église maintenant, sondern von Menschen. mais de personnes Weil eine übernatürliche Liebe habe qui ont un amour surnaturel für die verlorenen pour Schäflein, ces brebis perdues die zurückkommen. qui vont revenir. Danke, Jesus, dass es gerade geschieht, Merci Jésus que ça se fasse maintenant, dass es jetzt geschieht. que ça se réalise maintenant, Jetzt, maintenant, dass es jetzt geschieht. que ça se passe maintenant. Herr Jesus, Jésus, ich möchte sogar, dass du einige Schäflein zeigst, je veux aussi que tu montres maintenant aussi certaines brebis, dass du jetzt kannst empfangen, que maintenant que tu puisses recevoir, wo Gott so eine Person sieht, que tu vois peut-être une personne, dass Gott dir jemand zeigt. que Dieu te montre quelqu'un. Du wirst anfangen, für diese Person zu beten, Tu vas commencer à prier pour cette personne, dass sie zurückkommt. pour qu'elle revienne. Es wird dein Schäflein werden. Ça sera ta brebis. Du wirst sein Hirte sein, Tu seras son berger, in Jesu Namen. au nom de Jésus. Und Herr Jesus, Et Jésus, wo es heute Abend Menschen gibt, et s'il y a des personnes ici ce soir, heute Abend, ce soir, die das Gefühl haben, versagt zu haben, qui ont le sentiment d'avoir tout raté, dass sie es nicht gepackt haben, qui n'ont pas réussi, dass sie so einen Mangel haben. qu'ils ont un manque en eux. Danke, Jesus, dass du sie siehst. Merci Jésus que ce soir tu les vois. Und du wirst zur richtigen Zeit, Et au bon moment, du wirst sie heilen. tu vas les guérir. Und auch wenn Paulus ein Stachel in seinem Fleisch gehabt hat, Et même si Paul avait une écharde dans sa chair, hat es Gott gelassen Dieu a laissé ça und es hat ihm eine Salbung der Demut gegeben. et ça lui a donné une onction d'humilité. Er weiß, er war nicht perfekt Il sait, il n'était pas parfait. und ist vielleicht der größte Apostel der Bibel geworden. Et c'était sans doute le plus grand apôtre d'amour. Lass dich nicht stören. Ne te laisse pas déranger. Wenn in deinem Leben noch Fehler da sind, Si dans ta vie il y a encore des faux, des péchés, Gott weiß es. Dieu le sait. Und du hast ihn lieb. Et toi, tu l'aimes. Du hast deinen Herrn lieb über Tu alles. aimes ton Seigneur au-dessus de tout. Und das wird dein Leben verändern. Et ça va transformer ta vie. Nichts anderes. Rien d'autre. Amen. Amen. Komm einfach mal ein. Viens, inspire, voir profondément. Empfange gerade. Reçois maintenant. Lass Gott einen Moment zu dir reden. Laisse un moment Dieu te parler. Lass einen Moment mit dir reden. Laisse un moment Dieu te parler. Auch vielleicht heute Abend Peut-être aussi ce soir oder heute Nacht ou cette nuit. möchte dir Gott vielleicht Menschen zeigen. Dieu peut-être, Dieu il veut te montrer des personnes. Fang an zu beten. Commence à prier Wie ein Hirte die Schafe ruft im comme Gebet. un berger qui appelle les brebis dans la prière. Lerne es rufen im Gebet. Un pasteur qui appelle les brebis dans la prière. Lerne es. Apprends ça. Gott ist gut. Dieu est bon. Lass uns im Moment noch ein Lied hören. Entendons encore un chant ensemble. Bleib in der Gegenwart Gottes. Reste dans la présence de Dieu. Und wenn ihr auf dem Herzen habt, Et si vous avez à cœur heute Abend unseren Dienst zu unterstützen. de soutenir notre ministère, Während diesem Lied werden wir dann die Körper vorbeigehen lassen. et pendant ce chant, nous allons laisser passer les corbeilles, Und kannst du etwas reingeben. tu peux mettre quelque chose. Investiere fürs Reich Gottes. C'est investir dans le royaume de Dieu.
Und er wird dir alles geben, was du brauchst. et lui te donnera tout ce dont tu auras besoin. Und dann, wenn das gemacht ist, Et quand ce sera fait, wenn jemand heute Abend Gebet braucht, si quelqu'un ce soir a besoin de prière, kannst du nach vorne kommen vous pouvez venir devant, und kannst schon Segen abholen. donc tu peux avoir la prière devant. Aber wenn du gerade in der Gegenwart Gottes bist, Mais si tu es maintenant dans la présence de Dieu, sprich mit deinem Gott noch einen Moment. parle au corps avec ton Dieu. Er ist hier. Il est là. Morgen Abend geht's weiter. Demain soir, ça continue. Friede mit Gott, meine Seele durchdringt. Ob Stürme aufdrohen kommen. Mein Herz im Glauben, alle Zeit singt, mir ist wohl in dem Herrn. Mir ist wohl in dem Herrn. Mir ist wohl in dem Herrn. Mir ist in dem Herrn. Mir ist wohl in dem Herrn. Wem
les équipes de prière sont devant, les francophones sont sur la gauche, avec des petits panneaux à gauche. Ihr dürft auch kommen zum Gebet. Dann die anderen, wo nicht französisch sind, auf die rechte. Ein König voller Pracht, voll Weisheit und voll Macht. Die Schöpfung betet an, die Schöpfung betet an. Er kleidet sich in Licht, das Dunkel hält in Licht und flieht, sobald er spricht, und flieht, sobald er spricht. So groß ist der Herr, singt mit mir, so groß ist der Herr, ihn preisen wir, so groß ist der Herr, so groß ist der Herr, singt mit mir, so groß ist der Herr, ihn preisen wir, so groß, so groß. Von Anbeginn der Zeit bis in die Ewigkeit bleibt er derselbe Gott, bleibt er derselbe Gott. Als Vater, Sohn und Geist, den alle Schöpfung preist, als Löwe und als Lamm, als Löwe und als Lamm. So groß ist der Herr, singt mit mir, so groß ist der Herr, ihn preisen wir, so groß, so groß ist der Herr, so groß ist der Herr, singt mit mir, so groß ist der Herr, ihn preisen wir, so so groß, so groß ist er. So groß, so groß.